Sore mangkèn kita semua bisa apangghi bersilaturahim dalam rangka Safari Ramadan. Safari ini ca'na safar. Kita jadi musafir. Jadi, ya, safari. Bahasa Indonesia. Ajhâlânan enten. Gimana moga mangkèn kita membawa rahmat. Amin. Sè lanjut mangkèn ma'munah bi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâna ibadah kita diterima oleh Allah. Pas kita diberi Allah dengan sehat walafiat, sehingga kita bisa menunaikan ibadah puasa dengan sempurna. Amin. Allahumma amin. Ngèrèng untuk ngawali acara ka'dinto, setelah kita mengucapkan puji syukur dan Allah Subhanahu wa Ta'ala, salawat dan salam ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matur sakalangkong dâ' sadhâjâna para seppo sè ampon kasokan è tempat acara è ka'dinto, malar moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala sè padâ ghânjhârân sè lebbi rajâ. Amin. Dâ' sadhâjâna panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Kembali malar moghâ papangghi ka'dinto bâbâ barokah dâ' kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, sehingga masjid ka'dinto saja makmur, masyarakat saja tentrem, aman, dan sehat walafiat. Ala hadhihi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Safari Ramadan ka'dinto, ya, sèttong pangajiân kitab sè malè maèmot dâ' kanca sadhâjâ sebagai tradisi niat ngèrèng niatin thalabul ilmi. Mon niatin nyarè èlmo, insyaallah sadhâjâ malaèkat, sadhâjâ makhluk akompol è dhâlem majelis ka'dinto, padâ nyo'on sapora ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khususan ila muallif hadzal kitab, Syekh Salim bin Sumail Al-Hadrami wa Syekh Abi Abdillah, Abi Abdul Mu'ti Muhammad Nawawi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kalabân nyebbhut asmana Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè Maha Pengasih, sè bellas neng dhunnya, bellas neng dhunnya bân neng akhèrat. Alhamdulillahi, sadhâjâna pojhi ka Allah Ta'ala, Rabbil Alamina, sè mangèranè sadhâjâna alam kabbhi. Wa bihi, bân kalabân Allah, nasta'inu, kita sadhâjâ nyo'on tolong ka Allah Ta'ala, ala umuri dunya, dâri sadhâjâna urusan dhunnya, wa din, bân urusan aghâma. Nyo'on tolong untuk menyelesaikan urusan dhunnya, untuk ngatasi urusan aghâma, nèka nyo'on tolong ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu, moghâ-moghâ aparèng rahmat pasèra Allah, wa sallama, bân moghâ-moghâ aparèng kasalameddhân, ala Sayyidina Muhammadin, teppa'na Kanjeng Ghustè kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khatamin nabiyyina, sè dhâddhi pungkassa sadhâjâna para nabbhi. Wa alihi, moghâ-moghâ tettep salat salam dâ' kalabân Kanjeng Nabi, wa sahbihi, bân dâ' sahabat Kanjeng Nabi ajma'ina, sadhâjâèpon. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adâ' rekayasa sè bisa merekayasa, adâ' kakowadhân illa billah, angèng kalabân partolongan Allah, al-aliyyi sè maha tèngghi, al-azimi sè maha agung. Faslun, arkanul Islami khamsatun. Kènèng sè dhâddhiyâ rokon Islam ka'dinto bâdâ lèma'. Nomer sèttong, syahadatu an la ilaha illallah, maos syahadat jhâ' sabellunna anyaksè'è jhâ' sabellunna tadâ' pangèran sè wajib èsembâ nangèng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna Muhammadan, bân saongghuna Kanjeng Nabi Muhammad, Rasulullah, otossèpon Allah. Nèka rokon Islam sè nomer sèttong, maos syahadat, dua, wa iqamus sholati, bân mendirikan sholat. Wa ita'iz zakati, bân ngalaksana'aghi, nekkanè zakat. Wa shaumi Ramadhana, bân apasa bulân Ramadan. Wa hajjal baiti, wa hajjul baiti, bân ahajji dâ' Baitullah. Man orèng istatha'a sè mampu orèng ghellâ' ilaihi dâ' Baitullah sabilan jhâlânè, mon dhâddhiyân jhâlânna aman, dhâddhiyân sango, sehat, cokop, punya kemampuan ahajji. Nèka rokonna Islam. Faslun arkanul imani sittatun. Rokon, dhinèng sè rokon iman nèka ennem. An tu'mina billahi, parcajâ dâ' Allah Ta'ala. Wa malaikatihi, parcajâ dâ' malaèkat Allah Ta'ala. Wa kutubihi, parcajâ dâ' kètab-kètabbhâ Allah. Malaèkat sè wajib èkonèngè nèka 10. Malaèkat Jibril, Mikail, Israfil, Raqib Atid, dan seterusnya ka'dinto. Parcajâ dâ' kètab-kètabbhâ Allah sè wajib èkonèngè nèka empa'. Zabur, Furqan, Injil, Qur'an. Zabur, Zabur Musa, Taurat Musa, Isa, Injil, bân kètab Qur'an. Nèka rokon iman. Wa rusulihi, parcajâ dâ' otossa Allah, sadhâjâna otossa Allah. Sè wajib kaonèngè nèka saghâmè. Wa bil yaumil akhir, bân kodhu parcajâ jhâ' bâdâ arè kiamat, arè akhir. Wa bil qadri khairihi wa syarrihi, bân kodhu parcajâ jhâ' bâdâ takdir jhubâ', takdir beccè' nèka minallahi ta'ala, dâri Allah Ta'ala. Mon kita parcajâ dâ' ennem rokon iman nèka, parcajâ nèka, dhâddhi napa sè parcajâ iman nèka? Sè parcajâ iman nèka èlapattaghi bi' colo', kita berikrar dengan lisan, mantep atèna, ambhenderraghi atèna, manabi adhâbu, "Engko' parcajâ jhâ' bâdâ takdir jhubâ' beccè' kabbhi dâri Allah." Lisanna sampèyan adhâbu, "Parcajâ?" "Iyâ, parcajâ." Atèna sampèyan ambhenderraghi jhâ' lakar sadhâjâna takdir, qada qadar nèka beccè' jhubâ' dâri Allah. Bân èlakonè. Dhâddhi, panjhennengngan mon la parcajâ ghellâ' rokon iman sè ennem, antara laèn bân parcajâ ghellâ' otos Kanjeng Nabi, dâ' otos Allah, di antara otosan Allah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napa sè èbhâkta Kanjeng Nabi, sè èdhâbuwaghi Kanjeng Nabi, kita laksanakan. Èngghi. Dhâddhi, parcajâ nèka lo' cokop kèng bi' colo' tok. Parcajâ lo' cokop kalabân ta' bhenderraghi bi' atè malolo, tapè harus diamalkan dengan perbuatan. Mengamalkan nèka èkoca' ibadah. Ibadah nèka èkoca' Islam. Nèka hubungan antara Islam sama iman. Bâdâ orèng nèka ibadah tok, lo' onèng kaparcajâ'ânna. Artèna atèna, imanna bi' ibadana lo' nyambung. Mangkana orèng nèka bâdâ la Islam ibadah, entar ka masjid, abhâjâng Jum'at ghenna. Tapè sandhâ' qada qadar pas lo' mantep. Pas bingong, pas sossa dhibi' pas lo' bingong. Arè engko' Pangèran lo' bellesân. Engko' la ibadah lo' ongghuwân, anèng ghi' èbellin sossa. Lo' bellesân. Lah nèka Islam, tapè lo' iman. Nèka ghi. Padahal tèngghiyân iman nèka kodhu abhâreng tèngghina Islam. Mon panjhennengngan iman ongghuwân tèngghi dâ' Allah Ta'ala, napa suliddhâ panjhennengngan mostè ètolongè sareng Allah. Lo' bingong, bhunten, mè' sanèka. Cè' la kabbhi la padâ parcajâ. Engko' kabbhi sè ngator ya Allah. Kèng engko' dârma nglakonè bân usaha. Atanè sampèyan. La asaka, la èyemmès. Nèka syarat. Penyebabnya kaangghuy napa nyarè èlmo. Medal lo' medal nèka urusan sèra. Urusan Allah. Leddet bisa ngemmès lengornya tèkos gitu. Èkalobâr samalem. Lah, nèka takdirnya. Lo' nè ngamok, ya ngamok guys ya. Abâli ka Allah, "Ya Allah, dhâ' kaulâ narèma dâ' takdir Panjhennengngan, ya Allah. Nyo'ona jhâlân kalowar, nyo'ona partolongan, ghântèyaghi cè' kakantè tèkos." Nèka mon orèng andi' iman. Mon andi' iman, bingong. Entar ka bârâ', entar ka serro. Bârâ' la ghâdhâ èserroè kakantè tèkos. Por orèng èserroè padi lobâr bi' anèng ka Allah Ta'ala èkaloppaè. Lha nèka sè èghâbâyân orèng nèka sossa. Mon malem lo' emba'a lapor ka Pangèran. Mangkèn pong-pong bulân pasa ngèrèng bâktona arèkkès dâ' Allah Ta'ala. Allah Ta'ala nèka neng bulân pasa. Mon awwal bulân pasa dâteng nèka, sadhâjâ labângnga sowarghâ èbukka' bi' Allah Ta'ala. Adâ' sèttong labângnga sowarghâ sè ètotop. Mon sè bulân pasa dâteng, sadhâjâ labângnga naraka ètotop bi' Allah Ta'ala. Tadâ' labângnga naraka sè abukka'. Dhâddhi adâ' orèng maso' naraka neng bulân pasa. Sètan èbelenggu. Sètan mon orèng èkalènthong, kan terbatas. Saghârâ lo' bisa. Biyasana leluasa ngodâ manossa, sanè kalènthong lo' bisa. Dinèng neng bulân pasa ghi' bâdâ èlang sè bâdâ motor, bânnè bocah bâdâ sètan, nè. Latihan dâlem sataon sudah mahir, lulus, èghudhâ sètan. Latihan sataon nè, lulus engko' èghudhâ sètan. Lo' nampè bulân pasa, akan maghur sepeda motor teng-enteng, paling keco. Mon sètan lo' bisa. Paham, nè? Bân Allah Ta'ala mokka' pintu maaf neng bulân pasa. Sadhâjâ dhusa èsapora bi' Allah Ta'ala, sadhâjâ rahmat èpatoron bi' Allah Ta'ala neng bulân pasa. Orèng sè maso' naraka nèka dibebaskan dengan pengampunan juga terjadinya neng bulân puasa. Dhâddhi, Masya Allah, luar biasa, kaulâ panjhennengngan mèlo bulân puasa ka'dinto ngèrèng manfaataghi kalabân ongghu, ongghu. Ka'dinto. Nah, mangkèn, wa ma'na la ilaha illallah. Napa ma'nana la ilaha illallah nèka? Ai la ma'buda bihaqqin fil wujudi illallah. Adâ' sè wajib èsembhâ kalabân bhendher angèng Allah. Nyembhâ napa saos? Batal, lo' essa, èkoca' musyrik. Sè bhendher nèka namong nyembhâ dâ' Allah. Èkoca' nyembhâ nèka napa? Napa sè èpakon Allah èlakonè, napa sè èlarang jhâ' lakonè. Faslun. Wa alamatul bulughi salasun. Tandhâna orèng bâli' nèka bâdâ tello'. Tamamu khamsa asyarata, samporna omor 15 taon. Dhimèn orèng omor 15 taon, tandhâna ampon bâli. Mon bâli kadhi napa? Wajib atoro' parèntana Allah, wajib nèngghâllaghi laranganna Allah. Artèna, mon ngalanggar èsèksa, mon atoro' dâ' sè èparènta èghânjhâr. Maka nèka ghilâ bâli, nèka noro' bân-bâbân. Sè ghilâ bâli nèka abhâjâng, kawâjibhân orèng seppo. Ajhâr abhâjâng, mon omor 7 taon, èsoro èyatak abhâjâng. Mon omor 10 taon, polong lèma bhâjâng, topol. Mon mangkèn, ca'na orèng Barat, jam itu kekerasan terhadap anak. Sampè' ghuru tako' sè kerressa dâ' morèd pon atoro' orèng kafir, orèng Barat. Kanjeng Nabi enten. Mon ana' omor 7 taon, ajhârin abhâjâng, soro abhâjâng. Mon omor 10 taon, lo' endâ' èyatak abhâjâng, soro topol. Sè palèng pèlak nopol nèka embu', kaè obi' pas nang embu'. Abhâjâng, Cong. Nèka tugas rèng seppo. Lambâ' kadhi nèka. Samangkèn ana' ampo buru. Jhâ' tabâng bi' sampèyan, san buru bhâjâng, Cong, buru pabâng-tabâng bi' ana' lo' saè. Ambâ' dâ' mon dâ' abhâjâng. Bhidhâ atoro' rèng towa, apa atoro' kanca, apa atoro' HP. Nah, sè nèka model mangkèn. Nèka kawâjibhân orèng seppo. San lo' omor 15, otabâ ghilâ omor 15 amèmpè, laèn soal. Mon èyatak lo' endâ', dusana la ètangghung dhibi', la tamiyya samporna. Rèng towa sajân lebbi wajib nyoro. Nèka omor 15 taon, fil dzakari wal untha. Rèng lakè' otabâ rèng binè', mon omor 15 taon ampon bâli. Wal ihtilamu fil dzakari wal untha. Amèmpè mongghu orèng binè', orèng lakè' otabâ binè', li tis'i sinina. Amèmpè baik rèng lakè' otabâ rèng binè' omor 9 taon. Biyasana omor 9 taon, nèka na'-kana' nèka ampo amèmpè. Amèmpè katemmo bi' bidadari, pas sarongnga beccè'. Rèng binè' sanèka jhughân atemmo bidadara, pas errohna beccè'. Ah, nèka tekka lo' dâ' padâ 15 taon, nèka ampon bâli. Biyasana sowara pas aobâ. Pas gok-gok saponèka. Rung-gerungan jân rajâ. Ah, nèka tandhâna ampon bâli, murohik nèka nyamana. Wal haidu fil untha li tis'i sinina. Bân haid mongghu rèng binè' omor 9 taon. Rèng binè' biyasana omor 9 taon bânnya' sè ampon neggu' dârâ haid. Lo' adâ' 15 taon, mon la haid nèka bâli. Mon la bâli, wajib abhâjâng. Èyatak, lo' èyatak, la wajib abhâjâng. Mangkèn bhândhingngaghi. Bâligghâ bisa kongang omor 9 taon. Rèng towa nokol ka ana' pon abhâjâng omor 9 taon. Berarti sè ètokol nèka la bânnya' la bâli, ponan sareng wajib. Cong, abhâjângnga, Cong. Èjhâlingngaghi omor la 9, 10 taon. Oh, tang ana' rèya bâli. Mon pas lo' onèng ngajhi, lo' maso' dâ' madrasah, pas lo' onèng dâ' tandhâna bâli, ghu pas sa'-kasa'. Tèngghi. Lo' sa'-kasa' lo' onèng, tang ana' rèya bâli, apa enjâ'. Pas lo' onèng, pas. Nèka parlona paghâtè pottrana pamaso' dâ' madrasah. Malè èparèng onèng, oh, mon bâli, è omor 9 taon. Apa carèta? Engko' malem amèmpè bâli nyatana. Dâ' kancana nèka. Amèmpè apa? Aku tao bi' orèng binè' raddhin, dâ' iyâ. Lo' toman kennal engko'. Kèng sanjhâ patang kathok beccè'. Oh, nèka tandhâna bâli nèka. Pon. Faslun syurutu ijza'il hajari. Nèka. Dhinèng syarat cokop akèla ngangghuy bâto. Nèka lambâ' nèka akèla nèka rèng Arab, larang aèng, ampo padang pasir, anèka mon akèla ngangghuy bâto. Mangkèn toro' ngangghuy bâto aèng akalar-karan bânnya'. Nèka la na'-ghâna'an fikih, pon sesuai jhân regimen ka'dinto. Tsamaniyatun bâdâ bâllu'. Ayyakuna bi tsalatsati ahjarin. Mon akemmèya akèla ngangghuy bâto, bâtona kodhu tello' mèghi. Makè kèto bân bisa sako sampèyan ajhuluna. Aju kemmè saos neng talon sampèyan, entar karang sampèyan. Lo neng enten sampèyan, neng talon aju kemmè. Pas ngalèng bân kabudhân rajâ pas dhâddhiyâ kemmè. Sakèra adâ' aèng. Nah, akèla ngangghuy dâremma carana, bâtona palèng dhiddhi' kodhu tello' mèghi. Wa ayyanqiyal mahallu, bân tempet kodhu bersè. Tempet sè èbâri kèla nèka bâtona kodhu bersè. Wa la yajiffan najisu, bân najis sè ghilo kerrèng. Dhing mangkana tujju Napa buang air besar, ca'na rèng Indonesia, ca' Madhurâna, akabherrâdhân neng tengnga sabâ, adâ' aèng. Nèka syarat bisa ngangghuy bâto, mon ghilo kerrèng. Jhâ' pakerrèng sampèyan. Wah, toro' nèrè' kerrèng makè nyaman, bhunten. Ghi' bâcca, nèka langsung akèla. Akemmè ghi' bâcca, jhâ' sampè' kerrèng, langsung akèla ngangghuy bâto. Wala yantaqila, bân lo' lè-ngallè. Najis lo' adhâdhibirân. Mon adhâdhibirân makanan, lo' bisa ngangghuy bâto, kodhu ngangghuy aèng. Wala yathra alaihi akhar, bân adâ' bhârâng laèn sè acampur bi' kemmèna panjhennengngan otabâ bi' kotor panjhennengngan. Wala yujawizu safhatahu wa hasyafatahu. Bân lo' ngalèbâdhi dâ' hasyafana, artèna ghi' lo' adhâdhibirân. Wala yusibuhu ma'un, lo' èkennèng aèng. Nah, mon èkennèng aèng, lo' ollè ngangghuy bâto. Wa an takunal ahjaru thahiratan, bân bâtona kodhu soccè. Nah, nèka mon neng pesawat bânnè ngangghuy bâto, ngangghuy tisu. Essa napa essa? Gimana biasa tidak bâto, mon lakar bisa bersè ghilo kèna. Jhâreng tisu nèka padâna bi' bâto, pokok syaratnya jhâ' bâcca. Mon bâcca, lebih lo' bisa, lo' berfungsi sebagai bâto, punten. Mon kè bâdâ Kèyaè Mudassir, nèka mon awudu neng pesawat ngangghuy tisu. Karena mon ngangghuy aèng lo' èparèngaghi. Tisuna èbâccaè, pas yo saka. Jadi kan pas lo' bânnya' ngangghuy aèng, tisuna èbâccaè, Pak. Cerdas jhughân, karena tetep napa? Ngosap bâccoè ghuslul ma'i. Pagghun ngangghuy aèng, kèng noro' tisu, syaratnya kodhu akili. Ghâpanèka. Mon paèsèran bi' lo'-cello', bhâi parèngaghi, boros ngangghuy aghi tisu nèka. Peres ghân sakonè', ghân sakonè', jhâ' sampè' mustahil. Nèka, nèka. Faslun, furudul wudu'i sittatun. Dhinèng sadhâjâna fardhuna wudu nèka bâdâ ennem. Nomer sèttong, al-awwalu an-niyatu. Wudu nèka nomer sèttong aniyat. Napa sè èkoca' niyat nèka? Menuju sesuatu bersamaan dengan perbuatan. Èngghi. Engko' aniyat entar ka Jakarta. Bilâ, dâggu' abâ'na aniyat aja. Arencana. Èngghi. Mon sè èkoca' niyat nèka engko' entar ka Bhângkalan, pas mangkat ka Bhângkalan. Nèka nyamana niyat. Bhidhâna niyat menurut hukum sareng neng kebiasaan neng bahasa nèka laèn. Mon engko' taon engko' bulân dâteng rè, aniyat engko' entar ka Jakarta. Secara bahasa bhender, tapè mon secara hukum, sè èkoca' niyat nèka sa'at aniyat pas langsung èlakonè. Pon. Lah, ats-tsani ghaslul wajhi, nomer 2, massowè mowa. Dhâddhi, mon aniyata wudu panjhennengngan, karena niat itu harus bersamaan dengan perbuatan, neng ka'dimma nèka niat. Niyatta wudu abhâreng sareng massowè mowa. Nawaitul wudu'a, li raf'il hadatsil asghari, fardhan lillahi ta'ala, nèka abhâreng bi' massowè mowa. Thank you. Lo ollè apa dâri masjid lah. Lah niat wudu, kok niat wudu kana? Nawaitul wudu'a li raf'il hadatsil asghari, fardhan lillahi ta'ala. Paghi' entar ka jeddhing. Lo kèngèng. Bhâreng aniyat nèka bi' massowè mowa. Paham ya nèka? Pon. Ats-tsalitsu ghaslul yadaini, sè nomer tello', massowè tanang duwâ'. Ma'al mirfaqaini, serta kedua jengkol, ya, jengkol duwâ'. Dhâddhi, massowè tanang nèka molaè dâri konjhong dhriji sampè' jengkol, nèka èkoca' massowè tanang. Jengkol maso' èmassowè jhughân. Ar-rabi'u mashu syai'in minar ra'si, sè nomer empa', ngosap sebagian sèra. Sebagian, bagian dari kepala kita usap. Bânnè èkèccowèn, bhunten, èosap. Ngala' aèng èosapaghi. Sonnat ngosap sadhâjâna sèra. Mungkin, nah, sakènto kèngèng. Pokok maso' dâri sèra. Mon pas obu, sè èosap bi' abâ'. Obu lanjhâng. Jhâ' pas, iyâ. Èpakabâbâ, èpakabâbâ ka èrong, kalowar dâri sèra. Kan sè èosap, kèng kocong ibu kan, tok osap. Ngosap nèka kodhu dâri bagian kepala. Al-khamisu ghuslur rijlaini, nomer lèma', massowèn soko duwâ', ma'al ka'baini, sartana mata kaki duwâ'. Nèka kemèrèng jhâ' rèng Jhâbâ. As-sadisu at-tartibu, nomer ennem, kodhu tartib. Dhâddhi, awudu nèka syaratnya kodhu tartib. Lo' ollè, lo' tartib. Ghi' mon dhâri niyat, abhâreng bi' mowa, terros tanang duwâ', soko duwâ', kopèng, lo' maso', napa? Fardhuna wudu. Sonnat nè kopèng, lo' maso' fardhuna wudu. Saka'dinto, para ibu sadhâjâ, sebagai permulaan dari pertemuan perdana kita dalam satu Ramadan, malar moga bermanfaat ya, kula panjenengan sadhâjâ. Amin, amin. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iya. Iya. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ngèrèng ghi' bâdâ bâkto saparapat jam, kita tahlil lagi. Kaangghuy dâ' nomor sèttong, berbagi dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dâ' para sahabat tabi'in, nomor dua, dâ' para guru-guru kita. Nomor tello', dâ' rèng seppo dulur kita, dâ' mbah-mbah kita yang sudah mendahului kita, dan sadhâjâ amwatul muslimin, sadhâjâ sè ampon mendahului kita. Malar moghâ sadhâjâ dhusana èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amal saèna ètarèma, dan moghâ-moghâ èdhâddhiyâghi ahli jannah, ahli swarga. Amin, Allahumma amin. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa sahbihi kiram, wa abaihi wa ibnaihi wal anbiya wal mursalin, wa ali kulli min sahabati ajma'in, wa li jami'i abaina wa ummahatina wa masyayikhina wa asatidina, wa ila arwahil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat, syu'lil lahumul Fatihah.